Hey, akaqhelwa kakubi MaNgwabe sana utata Musa Mseleku ufika asake kuye. Molweni ndanamkela kuMakhumalo TV. Ku season 7 episode 7 sibona utata Musa Mseleku ehleli phansi noMaNgwabe bethetha, kodwa ke bayakubonakala uba ababoni ngasolinye. Kodwa ke thina besilindele uba uMaNgwabe abe kanti uthetha noMakhumalo, ngoba kuMakhumalo umuntu ebesimgqibele esithi ufuna uthetha noMaNgwabe ngoba uMaNgwabe umbona ingathi udisconnected kubo. So kodwa ngokusibona utata Musa Mseleku inguye othetha noMaNgwabe. Indethuseke lento ngoba kaloku ngoku uMakhumalo ebethetha ngoba esithi ufuna uthetha noMaNgwabe, utata Musa Mseleku ke wathi hayi yena uyiyekile akasayingeni because kukho abantu athi xa thetha nabo kufane nokungathi akathethanga. Siyamva notata Musa Mseleku ke esitsho kuMaNgwabe uba ayikho into anoyitsho for umtshintsha. uMaNgwabe naye wabe esithi bona sebenyamezelene nje, uthi we just tolerating each other. Na into yenzekayo ke uMaNgwabe uthi yena notata Musa Mseleku inye into ebaqhathanisayo, and loo nto iyabaqhathanisa forever. Now loo nto ibaqhathanisayo ke ndiyayicingela ngoba uMaNgwabe since season 1 uzotsho ngoku ekhala ngento enye yokuba utata Musa Mseleku nguye lo wenza uba kungabikho unity kwesi sithembu, and then ablame oMaNgwabe noMayeni ngongathi ngabo abarongo. uMaNgwabe ingxaki yakhe utata Musa Mseleku ngoyoba uthatha indaba kwaMaNgwabe azise kwaMakhumalo, athatha indaba kwaMayeni azise kwamacele, athatha indaba kwamacele azise kwaMaNgwabe. So uthi uMaNgwabe yiyo ke loo nto leyo iyenza uba kungavanwa kwesi sithembu. Enye ke into athanda uyikhalazela uMaNgwabe ngeyoba utata Musa Mseleku wasoloko yena ujonga icala lakhe, yonke into ingaya kakamcingele omnye umntu. Inene inkulu ingxaki ephakathi kwesi sibini, ngoba ndikhumbula kwenye isizini utata Musa Mseleku wade wathi isizathu sokuba abantwana babo soloko bemane banengxaki kungoba kusoloko kukhona ingxwabangxwaba phakathi kwakhe noMaNgwabe. So inoba ke ngoku izinyanya aziyithandi loo nto leyo. Khanikhe niphawuleke nani kulomba katata Musa Mseleku kunye noMaNgwabe olukruthakrutwano lwabo. Makhumalo ebulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo landelayo. Bye.